Jak w samym dole, jak są choinki. Kłamie, mamo! Za chwilę lądujemy. No kłamie! Już jest stan Anton. Mamo! Dlaczego ja tu wsiadłam dzisiaj? Ja go zabiję zaraz, tego twojego męża. I będzie po nim. Mama się dopiero tego żurmała tą górę. Już nawet w połowie nie jesteśmy, wiesz? Jak to? Już. Dlaczego on się buja specjalnie? Mama, dlaczego się tak buja cały czas? No jeśli... Tajfun nadszedł ten. No. Boże, tylko czy ty czwórkę jesteśmy na Jest szczęście. jakieś niestabilne jakieś takie jest całe to. Ale tamten się buja! To się boję ruszyć. Dlaczego tamten się buja, mamo? Jak przyklejona. To my tak samo. Jak przyklejona siedzi, boi. Ruszyć mogę. Mamo, dlaczego tamten się buja, mamo? Współczujesz mu? No, ale nie pomyliłem tak samo. Najgorzej za słupem. A już teraz się nie buja. Tam się bujał strasznie. Żuj gumę, to uszy tak nie ten. I przeskakują. Mówiłam ci, ile to kosztuje ta przyjemność. Jak się jedzie a jak